Lebih heboh yang nonton. Iyo dua orang so jauh. Kita di sini. One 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 one. Center one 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 one. Gila kucing teh besar begitu. Kucing besar itu. Wow. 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 Tuh itu. Bersabeli tali baterainya itu. Ah. Makanya saya tinggal pakai cahaya HP ini. Mati dulu bang. Pakai anu, pakai lighting HP. Oh, kasihan jadi lapangan betul ini barang ini. Iyo serius kah? Vero, Vero. Serius kau bilang ini bro, jangan begitu. Weh Cali, kau ini orang Basiran langsung kopi bilang politik lagi di situ. Itu dengar ya. Orang nangis. Kau taruh di tasku dulu ini, man. Taruh di tasku. Mana anu tadi powerbank? Orang nangis. Ampun, kau punya powerbank. Pinjam. Di mana? Jangan di sini baru. Gila, merinding. Merinding. Kita lebih merinding, lebih masuk ke dalam lagi, lebih merinding. Nanti teman-teman jalan-jalan di channel YouTube saya, Iwan Channel, Iwan Channel, CH Channel. Iwan, kau dengar baik-baik Iwan.
orang bernapas bagaimana, kasihan. Aduh, ya Allah. Ya makanya takut kata. Sakit perutku leh. Wan, tidak mual ku rasa, Wan. Hah? Ku dengar suara tadi. Jadi teman-teman yang bertanya, saya dari youtuber Palu, youtuber kita Palu, Iwan Channel, dan teman-teman saya 5 orang, 4 orang dari youtuber. Saya dari teman-teman juga di channel Isman Hasan, Muhammad Ribon, dan saya sendiri Apa? dan juga Abal Banua. Bah, cukup lihat dari bawah kolong, Wan. Cukup tes. Wah, kucing. Kenapa dan kalau begitu? Apa? Kenapa kalau begitu? Maksudnya balik jungkir balik begitu? Iya. Lihat lama ke belakang. Itu apa mungkin? Kita tahu. Kalau mbak, kalau mbak contoh sini.
yang itu masih bisa diselamatkan barangnya terus. Balik kita yuk. Lewat sana juga kita. Di situ ada orang nanti. Lewat jalan tadi saja. Iya, ada orang situ. Naik di lantai 2, nanti kita jemput. 1 jam kemudian. Baru pemerintah itu anjuran 160. Sama kayak gempa kemarin itu 3,3 ditulis. Gimana BMKG? Padahal 5,3. yang hari ini yang hari Jam 10 pagi itu. bagaimana kita dengan yang itu yang tadi itu harusnya 5,3. Jadi 3,3 ini. Saya menenangkan masyarakat. Sekarang sudah panik sekali. Makanya aku bantu di media sosial. Masa 3,3 sekarang Baru membor pusatnya. Sudah tidak bisa ini. Zona merah sudah tempat daerah ini. Tidak bisa lagi tinggal di sini.
Tembus. Mungkin banyak yang selamat di hari kemarin. Belum sentuh ekskavator ini. Bukan. Barang digantung. Ini kita tidak bisa dengar suara apa-apa. Itu soalnya walet itu separasi. Di mana itu aletnya? Di bawah sana. Oh, hah? Jalan kapalnya ya.
meter atau 200 meter habis diambil ke sana. Itu jalan. Nggak ada beres ke sana. Memang rapi. Pertama di tetangga begitu. Apa? Tangan di tetangga juga. Bisa itu di luar motor itu. Apa itu? Kami sering. Balaroa. Udah selesai. Mau gila. 1 jam lebih. Satu jam lebih kita di atas. Ya ada penampakan. Bukan cari penampakan kita ini. Lihat kalau ada orang lihat. Lihat situasi sambil baku bantu dengan kamu orang Bali ya toh. Bukan penambahan orang berani, sedangkan kalau cara ngepal nongol berani dia hantam jam 8 9 kota Palu habis. Oke bro, tidak dibuang, tidak dibuang, siaran langsungnya. Sebentar upload videoku yang di Perumnas yang kemarin itu yang lumayan keren, asik dan gurih. Oke, selesai aja dulu ya teman-teman. Semoga untuk Sekali langsung tiba-tiba mati. Lobet HP. Kaget orangnya kan, mana sih orang? Jangan itu dia. Memang itu sama tadi saja yang tempat ini dia tidak di lantai bawah, bangun kemari pagi-pagi ke lantai 2. Orang yang bekerja ini anak baru-baru pulang. nama YouTubeku sama dengan nama FB ku Yusmanto Hasan. Ini salah satu ruko. Joko Center pul. Ruko itu. Jadi bang muncul. Dalam kamar 7 ini. Kamar nomor 7. Ini jalan tempat. Ada. Tadi kita di sana itu anak kecil banyak. Anak kecil banyak. Tadi kita di sana di atas.
Memang tidak jelas orang kayak cuman sekelebat begitu lari-lari. Mm-mm. Tapi memang anak kecil banyak. Terus yang bayangin ini kan tadi dia tahu gelap gitu. Ya Allah. Langsung diupload tuh. Siap-siap. Langsung diupload. Kan situasi terang. Mm-mm.